Adorang sumarsaur hita dohot hata ni debata jumulu mahita martangyang. Dame ni debata na sumurung sian saluhu na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas ma dihita saluhu na. Hurian itu hata ni debata nagabi turpuk jamita di tikion ima di parningotan di hananai ni Tuhatta Yesus tersurat do di Lukas 24 ayat 44 sahat 53. Hujahahom majo hata ni turpuki tutonga-tongata songonomma dido. Jadi ninna ibana mamadok nasida. Omma akka hataku nahu hatahut tuhamu ujurap do peau do hotamu. Iko jupang do saluhu nana tersurat taringot tuau dipati ni si Musa di akka panurirangi nang di buku pesalmen. Jadi dibukai marohana sida asa dia tusi natar surati. Dungi ninna mamadok nasida. Songonido tar suratian. Manaon na porsuk Kristusi. Jala hehe sian namate diari patuduhon. Jala barita honottomma marhite-hite guarna hamu baun ni roha mangalap hasesan ni dosa. Tusudeyak kabangso mamuka sian huta Jerusalem. Hamudo maka tidak kosa. Jala surokku masonggot tuhamu na pinarbaga-baga ni damang. Alai miam mahamu di hutaon. Paima disolukok kamu hagugoon nasian gijang. Jadi ditugihon ibana manasida ruar tukan Betania. Dungi dipaherbang matanganna mamasu-masu nasida. Jadi di nama masu-masu nasida ibana, sirang maibana sian nasida, jala terhidat tugijang. Dungi di sobban nasida maibana, jala mulak tuhuta Jerusalem marlas nyeroha situtu. Jadi totong manasida dijoroi mamuji-muji debata. Ido sahakna. Donga sa porsiaun di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Ganuk tau do tapatupa parningotan di hananai ni Tuhatta Yesus. Molo taparrohahu sabulus kemeriahan di parminggota di parningotan hananaiki. Hira sopola adong do na berbeda taida sian parminggota na somal. Manang danga pala adong rupani kesan na adul berbeda taida di parningotan hananaiki. Daksongon di parningotan Paskah manang Natal rupani molo di Paskah sajuk-juk do piadong di patupa akka kegiatan laho memeriahkan Paskai. Isarana molo di sekolah minggu olodo di patupa mencari telur Paskah. Dungi sidung buha-buha ijuk. Yasoi patupa pareheheon ni kaum paropuan manang kaum ina. Dohot akka kegiatan na asing. Songot tadalas ni roha rupaning. Marningot haheheon ni Tuhattai. Songonido nang ditiki Natal. Gudang do tutu akka kegiatan-kegiatan Natal labui taida. Patuduhon las ni roha marningot hatutubu ni Yesus ipaluai. Dakkola di gereja be di patupa, alai ngadohot tong akka punguan-punguan mamestahon Natali. Laos ditiki akka perayaan Nataloma nagudang kurban akka pahap-pahanan. Apalagi di halak bata kate, kurban maka papahanan mulai sian nomor tuduk songom manuk rupani. Dungi kurban matong akka namar miak-miak, akka bisada, sahat tu si gagak duhut. Gudang ma na korban. Adong namar bida, adong naman uhur jaga rabingan. Ido uban na sidung Natal, gudang ma akan naik. Adong naik tensina, naik asam urat, naik gula, adong naman obo tukol, doh akka sahit nasing. Tong may ala ni jagal doh akka kacak tujiniate. Imajo taringo ni kemeriahan ni Natali. Lapatanna
adok taida jala tahilala na berbeda sian arina somal. HP yang go di parningotan di hana naik ni Tuhan ta Yesus biasa-biasa do taida. Tak pola adong beda na rupaning taida sian akka arina somal. Dangadok kiata begi disi telur hana naik. Dangadok kiata begi disi kue hana naik. Songon na somal rupaning ditiki pasca manang natalate. Alai atik pe biasa-biasa pamestahonon di halak Kristen di parningotan hana naiki yang go makna ni parningotan hana naiki tung macai uli situ tudo dihita akan aporsia. Ai marhite hana naiki madipaingot ngulutta pabua naso portibion tujuan ni ngulutta alai surguido. Donga sapor siaon parningotan di hana naik ni Tuhan ta Yesus disungguri do hita muse pabua imatikina Yesus mulak tu harorwan nahian. Sia surgodo harorona jala mulak tu surgodo muse tu hattai. Nung nasikok be diula Yesus saluhu natar surat taringot tuibana dipatik ni si Musa di akan nubuatan ni panurirang songoni nang natar surat di buku pesalmeni. Jala duksun saluhut ulaun ne di patupa mulak mamuse tu hattai tu harorwan nahian ima surgo. Donga sahapor siaon adoran somanae tu hattai jolo dibukai do rohaniaka sisiani ujui. Dibukai lapatanna dipaingot. Diingatkan kembali tentang Yesus yang telah dinubuatkan sebelumnya. Baik mengenai Kristus yang menderita dan Kristus yang bangkit dari antara orang mati pada hari ketiga. Hal itu bertujuan agar murid-murid mengerti akan apa yang telah dituliskan pada kitab suci tentang Mesias. Dung dibukai rohania kasisiani, dipasahak mamuse tanggung jawab tuah kasisiani, laho maketidakon taringot tu Kristusi. Tu sisiani ma dipasahak Tuhan Yesus tanggung jawab, laho memaritahon hamubaun ni roha, mangalap hasisan ni dosa, tu sudia kabangso. Marhite-hite goar ni Tuhan ta Yesus. Jala dak kolat tuakka sisiani di pasah Yesus tanggung jawabi. Dohok do nang tuhita akan aporsea tutu hattai. Di boto Yesus do dada ulaun naniangi. Sialani do ditonahon tu sisean dohok tuhita sudi. Atik pe manai tu hattai tu bonua gijang. Dada di pasobu holan sisiani sabing manang holak kita sabing makatidakon Kristusi. Alai didok Yesus do suruhku masonggok Tuhamu na pinarbaga-baga ni damang. Alai miam mahamu di hutaon paima disulukuk kamu hagugoon na siyan gijang. Nanidok na hagugoon na siya gijang martulu-tuludui tutodi parbadia. Jalanung nga masay tuak kasisiani na jolo. Ima di ari Pentakosta. Tod di perbadia ido na mangurupi sisiani. Songoni nakita. Lahu mamaritahon berita nauli ni Kristus. Asalam tu torok na dope halak naulu. Paubahon rohana. Jala porsea tutu hatta Yesus. Dongan sa porseaon. Nung nga manaik tu hatta Yesus mulak tu harorwan nahian. Huhut para diinganat dihita akan aporsia tu ibana. Jala lao pe tu hatta Yesus mangara diinganat dihita. Say mulak demuse ibana mangalap pita. Ima di harorona nepeduhoni. Asarap pita muse dohot tu hattai di surgo hasonangan namanottongi. Songon nabui tajaha di Yohanes 4 ayat 3 didok songonon. Jalalao peau mangaradi inganat dihamu, say mulak doau mangalapamu, asarapamu doho tau. Dan apabila aku telah pergi ke situ,
dan telah menyediakan tempat bagimu, aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempatku, supaya di tempat di mana aku berada, kamu pun berada. Alai adoran sosahat tusi, dilehod do hita tanggung jawab lahu memeritahon berita nauli ni Kristusi. Tonga sapor siaun, memeritahon berita nauli ni Kristus di partikiat tasinuengon, dang namadok asa sude hita rak borhat merseding tu sada-sada dua. Manang, molo didok gabe stidang ini Kristus, dada asa gabe pangulani huria na martohonak kita sudi. Molo songonian non, isibe gabe ruasate. Hehe. Alai atik pe meragam akka profesi, meragam ulauta, status sosial, umur berbeda-beda, dohot akka ragam na asing. Rap terjauh hita sudi, gabe sitidang ini Kristus marhite permuluat ta siapa hari. Biarlah peran, aktivitas, dan perilaku kehidupan kita seakan-akan seperti surat Kristus yang dapat dibaca atau dilihat orang lain. Seperti firman Tuhan pada 2 Korintus 3 ayat 2 dikatakan demikian, kamu adalah surat pujian kami yang tertulis dalam hati kami dan yang dikenal dan yang dapat dibaca oleh semua orang. Hamu do surat nami, naung sinuraton tu bagasa rohanami, natinadda jala jinaha nisaluhut jolma. Sehingga lewat kehidupan kita, orang lain mau bertobat serta percaya kepada Yesus Sang Juru Selamat dunia. Omma pesan sekaligus papos sorohata di parningotan hana naik ni Tuhatta Yesus. Disuruh dohita gabe sitidang ini Kristus. Menjadi saksi Kristus. Ima tanggung jawab tasongon akan aporsia tutuhattai. Jala di papos dorohata, di sudeha galiota, manang hamaolom, dohot akaparu kilon na bui Jepang. Naurupan nito di perbadia dohita, laho patuluson persuruon nito hatai. Amin.